Буойун бөҕөс Бычырдаан сэрииттэн кэлэн Кэбээйи оройуонугар райком партийнай кэбиниэтин сэбиэдиссэйинэн, Осоавиахим республикатаа сэбиэтин председателин солбуйааччыннан, Эдьигээн оройуонугар райсовет солбуйар председателинэн үлэлээбитэ. 1949 сыллаахтан Усуйаана оройуонугар үс нэһилиэк эстибит колхозтары холбоспуттарыгар председателинэн анаммыта. Никита Константинович Докторов салайыытынан икки пятилетка иһигэр Ленин аатынан колхоз миллионер колхоз буола үүммүтэ. Москва куоракка СССР норуотун хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар кыттыыны ылар чиэскэ тиксибитэ. Усуйаалаах дьаларын хааһы куһу өлөттүүрүн кэпсээтэ. Уонна ол хаанан сааны туохтаабат баадылаабат киһи этэ. Дьэ хайдах эрэ дьон халыахтарын сөп үчүгэй хаалаах иннээх буолар диэн билимэ хоккуҥнуу сылдьар уолатталаах иннээх икки бастаах хаалаах буолааччы. Дьэ ол онон бултуу туох да хаалы сирбэт алба киһи этэ. Оннук киһи этэ. Уонна да балыксыта диэн, муҥхаһыта диэн Это хаппытын спирдиэнэбис муҥхатынан муҥхалыыр этибит. Онно ол улахан баҕайы хойуук биэ-алта киһи олорор. Үөл үөл тугу муҥханы тэйэн бараммыт өрүһү туораан хайалаах дьааччыбыт. Онно ол да Ботуйа Баһалай диэн баар, мин үөлээннээх табаарым ити быһыы үлэлээхтээбитэ. Ону туохтааммыт бараммыт ол оҥочобутун кэлин өттүн киниэхэ туттаран бараммыт биһи үс түөп буоламмыт баһынан туохтаамар котоҕобут ону дьэ биһи Никита эрэйдээх ол көстө туохтаабат албынныгыт да диэбэ хайаабаттаах симмиин көтөхпүтү курдук көтөҕө сылдьан ийэлээх баҕайы диэччилэр бэйэтэ то оҕонньоттор кэпсииллэр этэ мин кини кэлиэн иннинэ били оҕол да кэпсиир этэ манна Ытын дуохтаахтар дьоннорун таһа дьиэлэрин таһыгар уҥучах баарта маннык. Онно 12 киһи бары дьон хаама дьон бурҕа мугутаах дьон күүстээх сэрииттэ кэннэ сэрии кэннэ сэриинэн өлөссө. Ол дьоннор бары мустан бары былыргы дьоннор бары маны тустууктар уонна маны балаҕаннаах дьоннору түөрэ. Онно кини туохтан байыаннай оскуолаттан үөрэнэ сылдьан кэлбитин кэлэн баран дьэ дьэ Бу былааппытын дьэ холоон көрүөххэ, дьэ тустуохха диэбит диэбиттэр ону. Ону Никита сөбүлэһэн дьэ дьэ тустуохха даҕаны диэбит ону. Ону чэ бу улаханнык эппит уонна кини манна бу хот хотолго бу хотол туулуо да түһэриэм түһэр толоруом дьэ. Дьэ киирэн көрүҥ. 12 буолан киирбиттэр. Уон хынньаппакка эрэлэр. Киирэ киирдээл биирдик иһит кэллэҕин аайы туохтаан иһэр. Охторон иһэр, дьааматыгар түһэрэн иһэр. Ону ол убайа эниэлээх эмиэ ити доктора Уйбаан диэн холкуос бэрсээлэки. Ол иккиһин киирэ сылдьыбыт, киирэ сылдьыбыта дииллэр этэ. Тэбэрдилигэр доо бу Никита дьэ күүстэммитэ диэн диэн иккиһин тустан көрбүтэ дииллэр ону. Ол баралар уон икки киһи улахан дьоһуйуу дьоннор, улахан тустаамсыйар дьоннор түөрэ. Ону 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 кэпсииллэр этэ. Мин оҕо сылдьан истэр этим. Онтон ити кэнники ол Усуйаанаттан Усуйаанаттан кэлбитин кэннэ ол бииргэ бултуур алтыыр буолбутум. Төһө да сэриигэ ылбыт бааһыттан эмсэҕэлээтэр, эстибэт эрчимнээх, өһүллүбэт иҥиирдээх Никита Константинович үлэ эппиэттээҕэр, ыараханыгар сылдьыбыта. Бэйэтин тула үлэһит үтүөтэ дьону түмэрэ. Дьон-сэргэ кинини олус сэмэй майгылаах, киһи киэнэ кэрэмэһинэн билэллэр, киэн тутта кэпсииллэр. Кырадахпытта көрбүтүм Балаҕаннаахха. Кини Бүлүүттэн таххар этэ. Балаҕаннаахха убайар дуохтараптарга Уйбаан Докторовка онно таккааччы. Онно такка кустуурун көрөбүн. Саалаах сылдьар буолааччы уонна иккиэн буолан таккааччылар. Оо, куспаҕын өлөрөн кэлээллэр этэ. О арыыга Халныгылайга киирэннэр ол бултаан таккаллар быһыылаах этэ. Ону дьоннортон хойут истэр этим. Ону уонна ытара бэт диэтилэр. Бычырдааны ытар киһи дииллэр. Уонна көрөрбөр да дьэ көрүннээх киһи этэ. Сүүстэ тахха киилэ ыйааһыннаах буолуо этэ. Ити оруомун ити ньууча уолаттара үчүгэй доруобай уолаттар баар буолаллар ити байыанай туохтаах. Бурдук барыта байыанай курдаан дьоннор. Ол курдук улахан Бөдөҥ киһи эбэлэрин эмээхсини көрөөччү, ол эмиэ туох таһара һымнаҕас баҕайы эмээхсин этэ, үөрэ-көтө чаайдарын чэҥкир туох тута сылдьааччы иһиттэрин чаайдаан үөрэн-көтөн ким киирдэ даҕаны чаайдатан иннээн үчүгэй дьоннор бары дуохтараттарын. Онно ол кини диэн ол уонна ол сэттэ атарахтыаҥҥа киирэн кустууллар ону биир адаабат Ньукулай диэн оҕонньору кытта киирэннэр ол туохтуулар турааран харбыыллар буурда уонна чычаас баҕайы уолаттары киирин дииллэр ону уолаттар киирин ууга түһэ манна таххаллар онтула дириҥ баҕайы ону олох турааран харбыы сылдьаллар буолаллар бээлэрэ атахтара тиийбэт уонна оннук харбыы дьоннор эмиэ бааллар эбит дии саныыбын ону истээччибит кэпсээччилэр уон онон ити Оҕонньорун диэн ото били бу хойукка дьиэр да даҕаны эмиэ улахан туохтаах түскэл оҕус оҕонньор үчүгэй сэбэрэлээх үчүгэй туохтаах оҕонньор барахсан. Кини дьиҥэр эһэтигэр аҕыйах хонуктаах биир нэдиэлэлээх хайдах да оҕону ол эһэтэ ииттэлбит этэ. Онон ол куруук кэпсээнэ барыта эһэтин эһэбин батыһа сылдьаммын уончалаахпыттан оччолорго дьон алдьархайым халыыллар этэ диир этэ. Онно ол мин уончалаах уол эһэбин батыһа сылдьараммын көхө тутан биэрэммин ону киһи оруолун толорор этим диэччи. Ол дьэ барыта эһэтин кэпсээнэ буолааччы. Эһэм эрэйдээх үрдээх көнө киһи этэ диэн. Биир да киһини матарбакка дьэ ол боссоммот этэ. Муҥха балыгын барытын тэбис-тэҥ үллэттээн биэрэр этэ. Бэйэтэ муҥхалаах оҕонньор этэ диэн. 88 сыллааҕыта итиннэ тоҕустаах хоммута тоҕус хоммутугар кэннэ миигин биһиктээх оҕону эһэм Улахан буолан укуус ылан ииттибит. Онтон бу аан хоһо хас сыллааҕыта биллибэт мииннээх кырдьаҕастар билиэхтэриттэн турбут. Онон кини сааһа хаһа билэр киһи уох эгэ кэлэн билигин биллиэ дуо. Уһун үйэлээх диэн. Уһун үйэлээх уонна доруобай дьон үөскүүллэрэ. Бу анна Улуу Элгэ былыр итиннэ Кукаакы бухатыыр диэн оҕунан атын кыргызтар кэлэн өлөрөөрү гыммыттарыгар оҕунан ытыалаһан баран күөлү куотан күөлү тобу харбаан эрдэҕинэ саннын хараҕар Оҕунан түһэрэн өлөрбүттэрэ диэн сэһэн баар. Бу күөл уутун испиттэр, итиэннэ кини балыгын сиэбиттэр барыта бу балаҕаннаах дьоно, Нам сорох дьоно буолаллар. Никита Константинович күөгэйэр күнүгэр тыылла-хабылла да сылдьар кэмнэригэр, хойут сааһыран, бар дьонун билиниитин далан сылдьан, киһи быһыытынан олус сэмэйин, хаһан да чабылана сылдьыбат киэҥ-холку майгылааҕын кэпсэппит дьоммут бары убаастабыллаахтык аҕыннылар. Уоттаах сэриигэ рота, взвод командирдарынан сылдьыбыт Никита Константинович дьиэҕэ-уокка муҥутуур хамандыыра кини кэргэнэ Анна Даниловна этэ. Оҕолоро ыал буолан, сиэн оҕолор минньигэс сыттарынан Эһэлээх эбээ сүрэхтэрэ сылаанньыйбыта. Кырдьаҕастар санааларын хоту, киэҥ холку майгылаах Маҥаастан төрүттээх Николай Прокопьевичка кыра кыыстара Наталья Никитична кэргэн тахсыбыта. Инньэ гынан кыра кыыстарыгар, күндү күтүөттэригэр Поповтар дьиэ кэргэҥҥэ орто дойдуттан барыахтарыгар диэри тапталга, убаастабылга угуттаммыттара. Дьылҕам оннук буолан отто көрүһүннэрдэҕэт. Никита Көстөкүнэбис диэн отто айылҕаттан айдарыылаах отто улахан кымнаҕас киһи туох даҕаны туоҕа суох мөккүһэр диэни билбэт быһыылааҕа арааһа куруук кини тоҕойдоруом ыччыйдарыам диэйдэр киһи Уонна то күүстээх киһи быһыытынан ол бу күрэхтэспиттэрин былыр бастаан тустуубутун эҥини кэпсээччик. Саха национальнай военнай оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан Аргылланы кытта тустубутун кэпсээбит кэпсиир этэ. Бучуурастыын тустубуттарыгар барыта киниэнэ ол ылан үттү бырахтым диэбэт барыта алҕас бээлэрэ алҕаһаан тайанан ааспыттара эҥин диэн барытын сэмэйдик кэпсиир этэ. Бу хаастаах даҕаны биһи курдук сааһыра барбыт дьоннорго биһи өйдөбүлбүтүгэр баар биһи даҕаны бэйэбит аллара көлүөнэ кэпсиибит маннык киһилээх этибит диэн. Биһи нэһилиэкпитигэр. Бу Никита Көстүүнэбис Бычырдааны утумнаан кинилэр бырааттара кыҥаттара диэбит курдук бырааттыы Хардыгыскайдар, Хаппыроновтар, Николаевтар, Васильевтар, Эндиринскэйдэр, Прокопьевтар курдук Орион республика күүстээх спортсменнара үөскээн тахыбыттара. Уонна билигин даҕаны утумнаан бу эдэр ыччат эмэ күүстээхтик дьарыктанар. Онон бу инникитин даҕаны бу бычырдааны суолун батыһааччы иҥин утумнааччылар элбээн иһиэхтэрэ диэн биһирэнэбит. Бу эбэ ыччаттара уһун доруобуйалаах, үчүгэй олохтоох, бары киһиэхэ киһи аймахха үчүгэй сыһыаннаах, үөрэхтээх дьон буолалларыгар баҕарабын. Бу өтөх ордук уһун үйэ биһиги балаҕаннаахпыт ыччаттарыгар куруутугар барҕарар киин буола турдун. Аҕа дойду сэриитин маҥнайгы степеннээх орденын Кыһыл Сулус орден, 12 бойобуой үлэ мэтээллэрин кавалера, бойобуой офицер, старшай лейтенант, иккис группалаах сэриин бэлиитэ Никита Константинович Докторов оҕолоро, сиэннэрэ аатын ааттаталлар, олоҕун салгыыллар. Хас да сиэн орто оскуоланы үрүҥ, кыһыл көмүс мэтээллэрдээх бүтэрдилэр. Икки сиэн медицинскэй наука кандидаттара буоллулар. Киһи кэрэмэһэ, бүдүрүйбэтэх бөҕөс Никита Константинович Бычырдаан бирииһигэр сыл көтө-көтө олуйар охсуулаах тиэрэ тэбиилээх, умсары тардыылаах халбыйар албастаах халбас кырата хапсаҕайга республиканскай турнир Үөһээ Бүлүү улууһугар ыытыллар.